Kyama kya Wiper kĩthĩnĩtye mũno nĩ ũneeni wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, vala waelesya kana kyama kĩĩ na kĩla kĩtongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka kĩendee na kũmũvangĩa ũndũ kĩũmũvetanga kĩvĩlanĩ, ĩndĩ aweta kana ndetelemw'a nĩ mũndũ o na wĩva, na vala wenda kyama kĩĩ kĩmũnenge ndaĩa na kũmwĩtya ũekeo. Aineenea vaa Mũtongoi TV, Kinengo ĩngĩ nũthingĩlĩĩile kana aendeea na kũthũkũma na silikalĩ ĩla nene na ĩla ya kaunti ya Kitui kĩeleelonĩ kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Honorable members. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩumbũla kana kyama kya Wiper nĩkĩendee na ũvanga ũndũ kĩũmũvetanga kĩvĩlanĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wake kũtambũka State House e mwamba na atongoi angĩ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vaa yathana kũendeea kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto. Kĩama kyao kya Wiper kĩla nĩnengete ndaĩa mũno kĩendee kũvangĩĩa kũmbumya. Ĩndĩ menda shortcut, maona yu ati yu, maendie makenga nĩ wakili, wakili ũsu navutwa wĩa, by the way, ndesĩ kĩla ndesĩ. Nyie nĩ wakili. Endie makenga amea ati ve shortcut ĩngĩ, twamũveta kĩamanĩ, automatically nĩwauma kwĩthĩa speaker. Nyie speaker ndyanominĩtwe nĩ kĩama kya Wiper. Ona ngaamũa kuma zo Wiper zo nĩ kĩamanĩ no nume. Na wakaendeea kwĩtha Na ngwendeea kwĩtha speaker. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana State House nĩ government office. Yes. Ti party office, ti ofisi wa UDA. Nĩ ovisi wa mũsumbĩ wa Kenya. Na nyie ta state officer kana mũthũkũmi wa serikali, kwĩtha mũndũ wothe mũsakũe na osaa mũsala wa serikali, ũsu nĩ public officer. Group ya WhatsApp ya Wiper NEC, ĩyo ĩnumiswe, na my colleagues pia kĩũsa nĩumiswe. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Kinengo nĩwavĩĩa ĩtheka valũa wa kyama kĩĩ, ũla ũnamwendie anengane itumi syake sya kũkwatĩana na silikalĩ nene, vala waweta kana nĩ valũa ũte na mũsingi o na ũmwe, na we ta memba wa kyama kya Wiper ndethoew'a wia nĩ mũndũ, na aendeea kwĩkala kyamanĩ kĩĩ nginya yĩla ũkwenda. Kikatiba, Article 38 ya katiba ka Kenya, nĩ memba wa kyama kya Wiper. Na ve mũndũ endelemya wakili wa kyama kya Wiper, kitũ kya Wiper, ũla advisie kyama kĩmbandĩke valũa ũsu, ele kũvutwa. Kĩndũ kya mbee, ĩkũlye, what is a show cause letter? Show cause, nĩ valũa ũsu nandĩkĩwe ĩthĩa ya kyaũ? Show cause. Show cause ĩthĩa labda ũla mũndũ wakwandĩkĩte, nũkwona? Ũkakũlya nĩkĩ ũtaneka ũndũ waĩle kwĩka kĩwĩa. Vai vandũ kyama kya Wiper kyaandetheesya ngũtw'ĩka speaker wa Kitui County Assembly. Ũsu nĩw'o ũkweli. Kyama kya Wiper kya supported the former speaker. Na mbika ona members metwa ovisinĩ wa kyama, mewa mũkũnĩa ndoto. Nũkwona? Ona matĩwe mbika Kitui, matĩwe ũkw'o mewa ũw'o tũmũkũnĩa kula. Ĩndĩ me MCA ma Wiper ala mangũnĩe kula nĩ mũvea mũno nũndũ mo matũmĩie right yoo ya kĩsiasa. Valũa ũsu nũũsũngĩa? Nũndũ nonie wanewa timeline. Kĩsheria, nũndũ nĩ wakili, nĩmelĩsye nĩme, I think mwandĩkĩa the wrong person. Matofautishe Kinengo ta memba wa Wiper na Kinengo ta speaker. Kyama kya Wiper kĩnenge speaker wa Kitui ndaĩa. Speaker wa Kitui ongamĩe ma MCA ma kyama syonthe. Nĩngwenda kwanza membĩte ũekeo. Na makwĩtya ma MCA ma Kitui ũekeo nũndũ wa kũninge matharau, makwoni matharau speaker woo. Aielesya ũndũ kyama kĩĩ kĩtongoew'e nĩ Kalonzo kĩmũthĩnĩtye, Kinengo nĩwaweta kĩtumi kya kũthi mbũmbanonĩ sya silikalĩ na kũlea kũthi ila sya Wiper nĩ kũlea kũthokw'a. Vaa ainengana ngelekany'o ya ũmbano wa Mũna kũya Sikuru, na vala waweta ndanaĩ mũthokye na ĩngĩ nũnaumangiwe. Kĩama kya Wiper kĩnzĩnĩtye mũno. 2016, inalikie kĩamanĩ kya Wiper, na ĩvinda yĩu kwanza, kana ũtw'ĩke life member wa ngili 100. Nathi noosa loan kwanza, na ndiĩ na wĩa. Neva ngili 100 kana nĩtw'ĩke life member. Nũkwona, kĩamanĩ kya Wiper ngauma nenda, ve mũndũ akandũngya. Mbũmbano ii sya serikali syĩ katika public place. Nũkwona, syĩ mĩsyĩ kwa andũ. Nũkwona, ũkwĩ Erastus ndio kwaku ũtenzoketye. Ũmbano wa Mũna wee mũsyĩ kwa party leader witũ wa Wiper. Mũsyĩ kwake. Ũmbano wee. Na nyie ndanzokya. Ndwaĩ mũthokye ũmbano? Eka ndiye mũthokye. Aya, ala me MCA methĩa ũpande wakwa, Mheshimiwa Kalenga na Mheshimiwa Kabilisi, mendie mate avoku malungwa. Lakini no wakĩw'e. Malungilwe, yes. Yu ũketha nendie, ngalungwa mbee wa andũ makwa. No kwĩ mũsyĩ. Si kwĩ mũsyĩ. Kwĩ mũsyĩ, kwĩ. Actually, more than 60% ya ala andũ ma Sikuru me vau, na andũ ma kwakwa. Na pia neesĩ kĩla kĩũthi vo, kĩla kĩũthi kũnena vo. Ikwĩthĩa andũ makuo kuma Masaku, angĩ mauma Makueni, angĩ mauma na kũno kwasa, mawa kũmbumangĩa mũsyĩ. Ndũvũye kana kũopia, onetha nĩ kosi ata. Ũkw'o andũ ma Sikuru, O ũndũ masyaie Kalonzo wa Musyoka, nowo masyaie Kinengo wa Katisya. Joseph Kitheka ngilivoti ya vilingi wa mauvoo, Mũtongoi TV.